ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯖꯔꯤ ngasisu mayamgi nungainabagidamag manipuri horror story amamu puduna laksari horror story asigi maming diary da iramba lairon wari asi hingliba amati sikraba kanagumbi amattaga marene jadi ai ibana wakanna sakacharaga tabiriba singi ngak pathanabagidamagta semjaba wari hojik mayamda khudol tamjari manipuri horror story diary da iramba lairon nongsu mitmai pangmangamdo makai haithari ahingi matam oibanina mambadasu kham thenglei khul aduda leiriba mi punamak nongju khonjal aduna nauksum oiduna ningaidana tumnari khakpa lawbasu lepte nungchitsu adum sitli kana gummana phamungda tumliba mi amabu tapna thangtharaga mongpak hu khibada mekmak lawroidaba matam haibada oiri asigumlaba tanza sidabu ngaiduna leiriba nilamani makhutta karani ama pairaga khul aduda seliba thawal torel adugi torbal lomda gamgam lakli masada mai amata su yaudi mom khaba marak aduda nong amuk khalakpagi maingal aduda lambi yengduna gamgam lakli asumna gamgam lakpana mahakna jawnangliba torel torbal ado yorakli maruda mahakna panthadana torbal adugi jaga amata prap sangsillaga mana porakpa karani aduna leibak tawba harukli aduga mahakna ngahan thanamba khutning thogi saru ado lokthораklaga puthorai masigi matung mahak leibak to sat khochillamlaga mayumlomda prap lakli mahakna lakpada laptakna mi manba musin muba ama lepaga leiba ukhi madu ubada nilamanina mana khangja hijaba lairon khara solaga masada nanthajai aduga hanna yenglamdana mayumlomda lakli masigi matung matamdo haukhre mathangi nongale nilamani su haugattuna toyalda irujaba lai mahakna irujaba lakpata khul adugi mi khara walking chatkhi maruda makhoina ngarangdi aikhoi yumgi yenakha lukhada dungdung chenba mi marum wari saba adagi hingai manam namba atai mayam ama tori karino khangdrene maruda atai mayam nasu aikhoi suni haiduna mathang hainar I aduga laikai asida karigumba amati thoklagadaba mali haiduna ngangna satkhi maruda nilamarina khalli sumi nakhoina khalibado laikai asida karigumba kharati tawrani mikup na humsingna lairoko masi khanduna mahak nukmi turel kumki masigi matung mahak irujaba loiraga mayumda karaklei aduga ngauna phaijom setlaga magi leiriba mapabongna sijinaramba cycle hambar amanbado thonga lomda thawraklei mahakna asumna thawrakpada makhoigi yumgi mamangda hauriba sorphon pambi adugi masa amata kwakna lakna khongli maruda nilamalina kwak aduti yinglaga murum lairon khara soli adumna solubada kwak ado makok ngauraga ngauri phairi lakna khongduna paikhre masidagi nilamani cycle do adum thaukhre asumna mahakna lakpana sudeshorki yum yorokli masidagi mahakna sudeshorki sumagi matai amata magi cycle do khamlaga oja ai lakchare tarabo oja asumna kaubada sudeshur du taraduna imungdagi tare haiduna mapanda thori aduga nilamaniga punna wari sanari nilamani nang yawredana hoi oja ai yawjarakle aduga pothusu pujarakle hai madu swai da haiba yaba natine masidi law imungda sangsi asumna amaiba sudeshor amati nilamani makhoi ani imungda sanglai aduga sudeshorna kadai piro ai amukte yenge oja sida lejare asi haiduna nilamanina man porakpa kuning thawado pikhi madu uraga sudeshorna noklaga si oradi nangna pamlibadu sudina phangladabani kayimta nusa thirun ko
ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯀꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯤꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯝꯒꯦꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ 4-5 ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯊꯟꯗ ꯅꯝꯂꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯚꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯐꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃꯇ ꯎꯠꯄꯗ ꯅꯔꯩꯒꯥꯗꯨ ꯈꯨꯠꯅꯤꯃꯨꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯗꯅ ꯅꯌꯥꯒꯥꯗꯨ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯄꯤꯔꯤꯛ ꯀꯥꯔꯗꯅ ꯁꯜꯂꯒ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯠ ꯀꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯤꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯝ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯈꯔ ꯍꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯔꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯧꯒꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯅꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯪ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣꯀꯣ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯍꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯍꯩꯖꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯏꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯧꯒꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
thawai aduda haiki masigi matung Sudeshwarna Nilamalida thawai ase nangonda pirabani haiduna ngasai mahakna pirakpa khutsa ado Nilamalida pikhi masidagi Nilamalina adudi ai chatlage hairamlaga mahak mayum lomda sakhi Sudeshwar su lairon kaya sonduna lai losillamlaba matung imungda sangki somda Nilamali su wakhal nungaina satli aina matam kayadagi khanjarakpa ngasidi thungledana sidagidi aina khaliba mayamse mathang tawba horage khangneba asumna khanduna mayum lomda cycle ado asum thoraklei magi makok mapadana mana purakliba aboton gi thawai adusu paiduna lagli masigi matung mahak mayum yauri masidagi mahakna makhoi yumgi hek maningda leiba leirak masa adugi manakta hauriba lengdopali adugi marakta mana purakliba thawai adugi laifam oihallamlaga Nilamalidu imungda sanglai aduga magi nupibu kauki masidagi magi nupisu taraduna thonga to hangle aduga ngasai ayuktagi kadaida chaluribano haina hangi maruda Nilamalina hai aina chaluribasei aruba thabak ama chaluribani nupi nangna khangpontene haima khangdabadunabu hangjaribani khanglamlabati hangjaramboina iso hai yare hojikti ai ranakta lakledana ha chalo tumuro angangdi tumkhraba hoi ngasai tumkhre fare nangsu tumuro asumna Nilamalina magi nupibu tumhankhre aduga Nilamalina mana purakliba khusagi saru ado magi laigi pochai mayam ama hapa yot ki tarang aduda phi amuba mana yomsillaga hapsinkhre masigi matung mahakna mahausagi matogum dairida ngasigi thudoksin asa isali masi punamak loiraga mahak phamung changduna tumkhre asumna numit mangani haukhre numit mangani asida laikai asida leiriba mising asina laikai asi mahausaga manadre huisingna nungdang khudingi kappa yena kha lukhada mi chapagi khonjal taba asina singba kaya tawba hore haiduna linphu sibon ngangnei adubu layok tilokpa misi minadi yawba nattabadina kayade hena khanjinarudi tarokni suba numitni numittu nong tarambadagi nong hangkhibagi likhom yamna thoi aduga uwa napi singnang punamak ising sotli aduga amaromdana thabaldi mayek sengna ngalari maduda Nilamalidu maninglomda prap thol'i aduga khalli is nung taramaga hangkhibagi thabal sidi onthokna mayek sengkhrada saita khara preng joiba mina ka thingnarabadi nung ngale haidana nomagi sinthabu pangleini asumna khanduna Nilamalidu akangba jaga yengduna asum lakpana magi laisanafam ado yoraklei ngahandagi aina laisei asum changyeng torakpani adubu hojikti phajana haire ngasidi aina ningliba thabakse pangthokpa haurage khanganidra asumna khallaga mahakna lairon kaya sonba hauraklei asumna lairon kaya solakpada mana sanaba thawai ado thoraklei aduga karigi mabu kauribano ngasina kari taw haibano haina hanglari maluda Nilamalina hai likhoigi hingkhol munkiba mamangda leiriba thikadar poireise makhoigi imungda nangnane ngasidagi changlaga otkadabani aduga nangna makhoigi mi amada changsillaga awaba pigadabani asumna Nilamalina hariba wafamado thawai adunasu yaraduna numit adudagi makhoigi yumda sanglage hairamlaga mafam adudagi mangkhre Nilamalisu momo nuklaga imungda sanglai matam aduda magi nupi sanaraina kaino hujikidubo aidi kibuna yadre nati makhoi tamobu lai sanabi gaidu tawrabro haiba hai tumina layune masidi noi nupi gi haunabi yaya langbadu tawnune se ai wari amaligi wari se aina yamna sakhiba police officer ama oibagi manglanda leirambaina maiba oina tamkhibagi warini masi hairaga Nilamalina magi nupi sanaraida wari lirai ayuki matamni ibu tondu Nilamali hoigi yumda sauna lai aduga mangolda larik padru leiriba Nilamalida hai minagi masa
ꯅꯄꯥꯃꯤꯅꯥꯏ ꯗꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯍꯦ ꯑꯍꯟ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯖꯨꯄꯤꯇꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯣꯛꯇꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯨꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯑꯌꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯄꯥ ꯁꯦꯂꯥꯠꯄꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯆꯂꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯝꯐꯌꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯁ ꯕꯦꯚꯥꯔꯅꯤꯅꯦ ꯊꯦꯝꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯃꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯡꯖꯒꯦ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯨꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯨꯡꯁꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥ 2-3ꯁꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯍꯨꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯡ 2 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯦ ꯅꯃꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯁꯦꯟꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯩꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛ 3 ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯦ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯌꯥꯏ ꯅꯪ ꯃꯥꯃ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯌꯥꯏꯅ ꯃꯥꯃ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯌꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯁꯤꯡꯖꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯁꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯌꯨꯗ ꯃꯥꯃꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯇꯥꯗ ꯍꯟꯗꯛ 10 ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯍꯜꯂꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯆꯪꯂꯝꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯅꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯐꯌꯥꯏ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝꯅꯣ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕ 5 ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯅꯪ ꯃꯥꯃ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯒꯦꯀꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯝꯐꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯦꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯅꯨꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ ꯃꯥꯃ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥ ꯂꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯄꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯈꯪꯉꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯐꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯄꯥ ꯇꯥꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ
asumna wari sanaringai mapanda mi ama senkibagi khonjal tar'i maduda nilamanina mapanda prap chinthokpada abotongi masanupa ahan poireidu kan senkhiba uki maduda nilamanina mana chenkhiba sibu kai gore janone kari potpu khri janone ai khoina sanaba waridu mana ta khaba chalane asumna khanduna mahak imungda sangki nakan amadana poireidu sor thabet honduna mapa abotongi manak tamna chelai maduda abotona hai kaidore ha tu senni nei kaidore ha hayu ipa ta hayu kaidorage maduda poireina pabung nilamali hoida pabunggi ming palaga wade sana hawi aina nilamalida lari kita hangen sakpada aina tahawbani पुलिस फहार ने सुहायोगी करीनो दी खंगे मदु अइने खनबदा पापुंगी थबक मखोइना खंब माले फरे फरे संगो इपा तौके असमना हायरगा पोइरेबु इमुंग द संगनकी अदुगा अबोतोना खली अई ओजा माइबगे मनाक्ता हौजिमक चत्तब याद्रे असमना खल्लगा माइबा यामजौबु उनब लाखी मसगी मतुंग अबोतोना अमाइबा यामजौदा मखोइगी थबक अदु खंख्रे अदुना ngasi aroiba thabaktu pangthoklasi haiki maruda yanjaunasu yaki hariba numit asigi numidangni bijoi masa nungai taba henjilli haiduna awaba khangli masidagi tamphayayna doctorna pirakpa guli ama bijabadagi khara nungai re haiduna tumthakre masigi matung matamdo haukhre ninamali amadi magi mama tamphayay nungdangi sak sari bijoi di saning de haiduna sadri asumna matamdo haukhre ahingi matamni bijoi tumlambadagi kanna lauri aduga thabak chakle haiduna phamung aduda tharo onba horakle tamphayai amati nilamalina bijoi gi thabak aduda yenglubada musinmuna asum khamde re masidagi tamphayai na nilamalida ibungo no ipu hemanta do amta kawja chelu asi haina lauri maruda nilamani kap tuna ahing aduda akiba mata yauduna हेमंतगी युम ताना चलई मसिदगी हेमंतगी मयुम यौदुना हेमंतबु कन्न कौकी मरुता हेमंत सु तारदुना मपांदा परप्रप चेंथोरई मसिदगी नीलमनिना वफम पुनमक तंबदगी हेमंत अमदि नीलमनि बिजोयगी मनाक ताना चलई अदुबु मखोयना लाकपदति नीलमनिगी मपाबुंग बिजोयगी इमुंगदु कपना लाउनबना पुंगनिन निलरे सुमांग थेलोंगदा लेकाई मी सिंगसु tufak lepli nupa singna uwa khaiduna mi poloi nabagi thorang tauri madu ubada nilamani satna mahak wakhal amada laikhre aduga hemantadi imungda sensinki adubu mahakna lakpadadi bijoi thawai yaudraba hakcha oiduna leiramle hemanta yamna penkhide nongan bangairam drabasu ngasi lai khoiram lamlabadi kanba ngamlambasu yai khangduna yamna sakhi अदुबु तुंगदा लाकदब थबक्ति कनासु खंब ngamdabanina हेमंतसु बिजोयबु कनब ngamखिदि मसिदगी निलमनिसु मपाबुंगी मनाक्ता संगसिल्लक्लगा मपाबुंगी मखुत पाइदुना थमोय नुंगदा वासखि इपा हाटपा इबतोनगी इमुंग अइना लेखा ताना मांगनगनि असुमना बिजोयगी मथौ मंगम पांगथोकप लोइख्रे था अहुम फारकपदा निलमनिगी ममा तंफायाइना अबोतोंदा मागी ममांगी हिंकोलसे पीरे हाइदुना साइन तौखी मसिगी नुमितगी तंफायाय वखल लेना नादुना यामना कन्ना नाखी असुमना था खरा नारमलबा मतुंग तंफायाय नीलमनिबु थादोक लमलगा महाक्सु मपुरोइबा बिजोयगी मतुंग इनखी मसिदगी ममा मपा लैत्रबा नीलमनि मखोयगी मामा हेमंतना येंगसिनबिदुना चौरखी हेमंता मखोयगी करिसु थोकनबा मी नते लेकाईगी मामा थोकपा अहलनी मसिदगी नीलमनिना हेमंतगी मतुंग इंदुना माइबा तंबा हौखी असुमना नीलमनिना माइबा तमलबसु मागी मामा हेमंतना अंगांग ओइरी हाइदुना अकुप लेवा मत तंबिदी सुमनगी अपोम अतंग सोनबगी ओइना काबक असुम तंबिखी अदुबु नीलमनिना खल्लिबा आसादी महाक लाई सानदुना महाकी इमुंग मनुंग कांगकोंग चाइहनखिबा अबोतोनगी इमुंग अनुंगसु कांगखोंग चाइहनबा सिनी अदुबु
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯗ खरा मखैती खंगबा हैबा मी हाइबदो ओइरक्ले नुमितु सजिबु चैरावबा नुमितनी नुमित अदुगी नुमिदांगदा नीलमणिगा सनारिगा वारी सानै मदुदा नीलमणिना सनारिदा वारी असुम सारकपादा सनारिना तामुना थाइनगी लाइगी वारी हाइरगा ऐ वारी अमा निंसिंगी नोमा अखोइ बाबागा इपुगना पाता nga phaba chappadane nga mayam ama prik prik sauraga lai hai aduda ipuna अखोइ बाबादा अंतुंग ओंथोगा लैयु हाइबदगी तुंग ओंथोगा लेखि हाइ अदुदगी nga mayam ama prik prik sauraga lakpado तुमिना लेखि हाइ अदुगा मखोइगे नाकंदा लैबा यामना थाबा मी तराना नेथाबदा मची लेंगोइतबा फुम अपाकपा मा तंखाइ ताना सेगाइरगा चतखि हाइ ओ अदु नंदी कमाइना खंगिबा नोइ बाबाना लिबिरमिरो नती बाबा की तारीदा इरंबनी ओ तारीदा इरंबा अदुदि आइसु अइंगोंदा थोकलिबा थौदो पुनमक्सी ngasi तारीदा इसनबा तारे तामो इरुनो पुंसितेले हाइना बने हेरा दारी इरगा करिगी पुंसितेलिनो कैसा तरोइदा असुमना सनारै अमति नीलमणि वारी सानबा नुमित अदुदगी नीलमणि डायरी इबा हौखी डायरी अदुदा माना मी लायेंगबदा थेंगनबा की अकीबा थौदो अमति खुदोंग थीबा ताखिबगी वारी कया इबा हौरखी मसकी मतुंग मतम कया हौख्रे हौजिकति नीलमणि मसा नुपा मसु फंगजरी अदुबु अमरोमदा मागी मामा हेमंता अहन मतम ओइरपदा नतना मसागी ओइबा लैना अमना महाक यामना कन्न नाखी नीलमणिना खंगजबा हैजबा पुनमक सिजिन्नदुना लायेंखी अमति डॉक्टर दसु पुदुना येंखी अदुबु कनबदि अदुमक ngमखिद्रे हेमंतना सिरमदाइदा मागी तरंगी सो अदो नीलमणिदा पिरमी मदुदा नीलमणिना हेमंतगी मचनुपा अहन अदुगा पुन्ना तरंग अदो हांगदोक्तुना येंखी मदुदा लाइगी लाइरोन इबा लाइरिक खरा यारुंखी मदुदा हेमंतगी मचनुपा अहन अदुना मसिदी अखोइना हाइबा पोटनति हाइदुना नीलमणिदा पिथोरखी नोंमा हिंग अमदा नीलमणिना मागी मामा हेमंतना पिरंबा लाइरिकसिंग अदो पादुना लाइ सानबगे लाइरोन जावब्रा हाइना कोइथि थिखी अदुबु लाइ सानबगे लाइरोनदि अमत्ता यावरमदि नीलमणि वखल यामना नुंगाइरमदि अदुबु असुम महाकना तरंग अदुगी अकोइबदा करी करी यावरिबा जानो हाइदुना जेंगलकपदा ngangli ngangli तौरबा से मचत अमा थिंगनखी मरुदा नीलमणिना हांगदोक्तुना पारुबदा मरुप सुदेशोरना पाइखिबा हाइना इरमखी सी अदुदा इरमलिबा वारोन अदुगी वाहनथो नीलमणिना खंगबा ngमखिदि मसिदगी नीलमणिना सुदेशोर थीदबा याद्रे हाइना खलखी असमना नुमित्तुमा हौख्रे मथंगी नोंगानबदा नीलमणि मागी मामा हेमंतगी युमदा लाखी अदुगा मागी मामा हेमंतगी मसनुपा हन अदुदा वारी साखी तादा ननाउना लाक्चरिबसी वफम ममता हंजगेदा लाक्चरिबनी हायो हायो करी ताना सेबा तादा सुदेशुर हारिबा नुपा सिबु कनानु लैखिद्रबा मामा हेमंतगा तिनबा मागी मरुबलो मानी मानी महाक्सु माइबा फावबनी ngaha noi mamagi sorata itaw itaw haidana कौरगा कपा हंदो आदुदुनी सुदेशोर हाइबसे ओ अदु तादा मागी यमसिबु कायदा लगी आई मागा मुक्त उननिंगी मासी अवांग खुंदगिनी अवांग खुनगी कमिटी होलमा लैबतुगी खरा अवांग पांगना सटलगा थाइबोंग पांबी परेंग होबा थोंगाल अमा थिंगनगनी मदु मखोइगे थोंगालनी ओ यम नुंगाइरे तादा आई मागी युबदा चलुखिगे आई अमु हंजरे तादा योरो योरो असुमना नीलमणि अमति हेमंतगी मसानुपा अहन अदुगा वारी सानरबा मतुंग नीलमणि
Sudeswargi yum thiba lakhi asumna thirakpana ngasai Hemantagi masanupana hairakpa thongal ado thengnari masidagi Nilamani magi cycle hambar do thoujinki asumna thoujilubada ahan ama sumangda polang sarga lerami maruda Nilamani na magi cycle ado khamlaga sumangi matai amada thammi aduga ahan adugi manakta prap sang aga khura karigumba mata hangjagi yum sibu oja maiba Sudeswargi yum oibirabra mani bungo nangna Nilamani ra Sudeswarna Nilamani bu hana khanglamba aduda Nilamani punga ngai maduda Nilamani na hoi mani oja adu oja na karamna ibu khanglibanu aiga oja ka thingnabati ngasi khaktani aina nangbu khanglibase aigi taw Hemantana hana hairamle nongmadi aigi inakta Nilamani kauban nupa ma lakhini haidana ingonda hairamle ada nang lakpasida aina sum chingnadana hangbanida ado chumlaba natrane hoi oja chumi adu aina lakchari basigi maramsu ojana khanglamlagani khali natra oja madu madi ai khangre maruptuna su hairamde mana hairamba haibabu Nilamani kauba nupa ma lakani sidani adu oja magi tarangda marup Sudeswarna paikhiba haidana si ama irami masibu karino oja mado aina lai sanabagi lairik khara paikhibagini mahakna kaudana ba haidana si iraga thanamba weramgani oja adudi aisu lai sanaba khara tambiu ai lai sanaba se yam haininge aige maruptuna haibatu loine hek chumida yaurakbaga lai sanage hairani haibado sumkhreda tungda lakadaba khara makai uba ngamba marupni onthokpa laina amada punsi nganna hek doikhida oja ado lai sanabagi lairondu aingonda sodana tambiu ko ja hoine ado nangna sananingliba laisi karamba makhalgi lainone suba nombagi pot chai senabagira natraga nasa ngathok chenabara hayu oja mi hanabani oja Nilamani gi watu tabada Sudeswar Nilamani da ingak na yengi maduda Nilamani na asengani oja ai mi hatpa ngamba lai sanagani adu buibungo nangna aduk luba lai du sanage khallibadi karigino hayu masi hairakpada Nilamani na thokraba magi punsigi ningamdabagi wariya do lirai wafam adu tabada Sudeswar su sauningba poklaklei mahaksu mina posem thajillappadagi magi imung manung kangkhong saikhiba macha mamu phawba kainaduna tongan lengaduna yumsida mathanta leiba oiramkhi maram aduna mahak Nilamani gi wa adu tabada yamna sauningkhi masidagi mahakna Nilamani da soidana tambigani haina haikhi masigi matung numit kayani haukhri haujik Nilamani su lai sanabagi lairon phajana khanglei adubu laidi sanadri nongmagi numini Nilamani na Sudeswar da oja aina lai sanabagi lairon tamlibasi phanadi makuide practice tawbagi matam oidribro ibo ai laidu masak yamna jingningine nangna sanagedoriba laise araiba manati aduna khara hena haiba mathau tai ko nangna lairon thiringeda aina hek khanganbada nangna khanglibado madu soibani madu khangdanaba ihan hana honagadabani ko adu oja ai asengmadadi khangoyeba ai laido sanaragi aina ngarang lairon khara thiraga yengbadadi akhoi nu biwena maga lepaga leramida adu ai kyadi kai khra Nilamani nang mathung sade daibo nangna sanagadoriba lai asidi atopa lai amana hanana kauhallaga maduda nangna sanagadoribani aduga nangna lairon du thiruriba adudi nangi nupi ona thorakpa tabani na bhut adu oja ai tafam khangdre ojana amta khara thujannaba honna biu kedorage se ai wa ma haige nangna sanagadoriba lai ase khara sathigadori atopa amaibana tandang ngamdanaba ai wa ma haige haibi oja nangna kanagumba magi
saru pora'u madugi sarudugi mapu oiriba thawai adu nangna pharaga sijinnaba yagani aduga maromda maiba taina tambada su satlu haiba yararoi maramdi saru adu mathong mangam pangthok trabati maiba matana nangna sanariba thawai adu laksaba ngamoi natrabati ilai laina tankhini aduna nangna kanagumba magi saru pora'u oja adu aina haningliba imungdugi mi oirabasu yabro ha yai aduni hena mapangan kallibani leitabagi wanida o phare waja adudi aikhoi mamangda leiba aikhoi gi hingkhol munkiba abotondo mathibong ahau ba sabadane arubalaina amna sidogi thrak jan lerabani ma hek sibagane ai ma gi saru puraga lake waja hoine masidi ado oja gi icha imodi amta leitrabra ha nilamani lei karigi leitani adubu makhoi loinamak yum hongaga laikhre mina posem thajin birakpadagi aisu imungse kang khong sairaga leiribasini nangi nani atusu laikhidaba kuire o adu oja aikhuna tawriba thabakse masi afabaromda sijinnabadi phabani fattabaromda sijinnabase yamde phate oja aidabu makhoina haurakpagi aisu aduk pakhum pige khanbagi wani fare nilamani aina haiba posakto porao aduga nangi pamliba thabakto pangthok rasine ko hoi fare oja adudi ai ngasigidi mu hanjakrage hoi hallo asumna amaiba sudya sorna haibagi matung inna nilamani abotonbu siba ngaiduna leikhi masigi matung numit kharani haukhre nongba numidang wairam ama abotongi imungdu wa kamnara madu tabada nilamani yamna harauki masidagi mahak aboton hoida satuna nuksiba sasinaduna abotongi thaurammi yauki masigi matung nilamanina tanja ama yenglaga abotongi khutki kuning thawato kakhi aduga mahakna phijida yomsinki tawribato mayamna karisu khangkhidi nungdang wairamga oibaga minaga marang tawbani masigi mathakta nilamanina maiba amasu oibanina mana tawribato kanamatana khanjilludi masigi matung mahakna mayamda thabak sinaramlaga yopak ama paiduna torelda mayam kumpham semge haiduna kumtharaga jaga ama yengduna tawthoklaba matung mana yomsingiba abotongi khusado phumjinki masidigi mahak mayam kumba nungainaba kumpham semki masigi matung numit kharni leiraga nungdang amada mahakna khusa ado tawthoklaga magi oja sudya surda pirba matung magi su lai sanaki asumna nilamarina wari punamak libada magi nupi sanare yamna kiki adubu nilamarina kidanaba themjinki masigi matung matamdo haukhre somdana abotongi yumdu mahausaga manadri yum aduta dung chenba haudong singnaba bathroom da ising tabagi makhol targa yenglubadana karimat taramdaba asigumba kaya tawba horaklei numitu abotongi masanupahan poiraidu thabak chatlubadagi thengna halai mahana halakpada numidangi pung tara tare poirai kaisu khandana mahausa adum lai mahana yum jorokpada yum adugi mathon ani subada kanano nupa ama sangkhiba uki maruda poidaina kanano ni aigi nupi kada sangkrisibo ai lechingida nupa na haka punba khangani danga sidi masi hairaga mana thauriba gari aduna get ado thongairaba matung imungda thojilai asumna sumangda grong tawba aduda imungda legamliba miyamado mapanda senthongnari maruda poiraina magi nupi yaudaba aduda magi nupi ki kada prap chelai asumna poiraina magi nupi ki ka yoropada nupa ama karudagi prap chenthoki aduga tulan adugi makhada phan launa songtharaga senki madu ubada poirai karino haibati khanthadana magi nupi ki kada prap changlai aduga tumduna lejariba magi nupi ki mamaida khupakna hanjin thajinki maruda magi nupina
ai kidorage haiduna kanna kanna lauduna kablai poiregi mawong aduda yum adugi mi punamak ngakhi maruda poiregi mamana hai kaidorage ne ha nanga tawriba sibu karino haibane mi asomna hangbada poireina magi nupida wansillaga magi nupise okta bini haiduna makhong na kawbada magi nupido kangthonda safu kanna yeshinki maram asina mahak makokto kaiduna I leptana haitharakhi tawriba mawong aduda mayam chensinduna khamki masidagi poiregi nupido hospital da pukhatki adubu kanba ngamkhide thajadaba thodok aduda poirei mana tawkhribado karino haiduna khanba hor'i masidagi nupi mayumna mabu yamna saunabada natana case tawki adubu soibadagi tawkhibani haiduna case to amuk handoknakhi nupi mayumna su lairiba poiregi angang singduki khallaga case ado handokhi masigi matung nongma ahing amada poirei wakhal ama asum khalli numituda tulandagi chongthakibadubu mi oiramgadrane fai ai amuk chongtharaga yenge mi oirabati mahak makhuk soidana tekpham thoi adudi aisu tepra yengeba masi khanduna mahak nupa amana chongthakiba mafam aduda laklaga mahaksu chongthaki wanglaba dalan adudagi chongtharakpada sumagi astada tasinbadagi poiresu saru sayang pungtek tektuna ina pungsai saiduna sikhi imung aduda tawriba mawu aduda imung adugi mi punamak yamna kinakhi masidagi maiba yangjau kauduna yenghanki matam aduda amaiba aduna imung si lai phattaba leire aduna lai khoiram si haduna lai khoiram naba honaki asumna nungdang ama amaiba yangjau aduna lai khoiram naba thorang tawringai magi matungda mi chatpagi sawum phangki aduga maiba ngasidi nangi matam loire aibu waroganu asi hairaga noglai maruda maiba aduna tung hanuna yenglubada musin muba sabul amana magi mathabakta safu kanna thomjilaki marudagi maiba do ai thabak chaklei haiduna kanna lauri maruda imungda leriba miyama do mapanda senthoknari tanza aduda maiba do tharo olamlaga tuminna leikhre tawriba mawong aduda kiduna imung adugi miyoina leikai tananaba mi sire haiduna kanna lauki masidagi leikai miyam chensinnaratuna karamna tawkhibano haina hangbada maiba aduna aikhoi loinamak chumbanungda leiyu ma lai khoiram ge hairaga thokraga kanna laurakpani aduga aikhoina chenthorakpada siduna leirambani haina tamki masidagi maiba adugi imung manungda pau pikhi asomna maiba adusu siri thokhiba thodok punamak nilamanina magi darida isilli asomna nilamalina hat ki khanba mising hat trabanina mahak wakhal jamna nungaiki mahakna poiregi nupi halibasi ategi natti poireina maram oiraga magi mapa abotonda pau tamthokpadagi magi mapabu kanmangamdana sikhibani maramaduna bijoi sibagi tamphayaisu wakhal leina naduna sikhi maram asigi damak poirei amati magi nupi halibani mapuroiba poireina tawramba phattaba aduna karisu khangjataba misu awaba takhi aduna phattaba thabaksi sungtau taroidabani haiduna diary ado iraga loisinki masiki matung nongma nilamanina lambida thabak halakpada gari amaga thengjinaduna mahak mapunsi loikhi ngasai mamangda sanareina diary ibasi mapunsi teli haikibadumak chumlarei masidagi mana sadaramba abotongi thawai to kangau naduna nilamanigi imung amati lekai da tamnaba kaya haurakli masidagi nilamanigi nupi sanaraina amaiba sudesor ki manakta laktuna wafam punamak tamki masidagi sudesorna ai loina khangle haiduna abotongi thawai adubu satkinaba lai kaya khwairamduna tanki adubu magi khusa adu pudrabadi satloi haiduna mahak adum leiri masidagi sudesorna nilamanigi yumda laklaga magi tarangda yauribra haina yengki adubu yarum kidei masidagi kadai yaukibano haina thirakpada diary do thengnari diary aduda saru adu tarang adugi
मखादा तौथोक्लगा फुमखिबनी हाइना इबगा लोइनना मदु लोइसिन्नबगी थवाई अदुगा यानखिबगी वारोनसु इरमखि मसिदगी अमाइबा सुतेसोरना डायरी अदुदा इरमलिबा लाइरोन अमति सरु की लेफमदो खंगलबा मतुंग सरु अदो मागे तौफम थोकपा मथोंग मंगम पांगथोखि मसिदगी कछु थोदोकपा तौखिद्रे वारी असि मतांग असिदा लोइजरी वारी असिदा सोइखिबा लांखिबा वहाई वता यारबसु ताबिरिबसिंगना पुक्चेल चावना ngakpigani मयाम बरोइबदा मुक्का हन्ना खोइरुमजरी।